Assalamualaikum sedulur. Hari ini saya lagi di kota City of Knalpot alias Purbalingga. Jadi rencananya saya mau ganti gaswol knalpot Prospeed. Ini knalpot udah dipakai 3 tahun dan kualitasnya saya akuin waduh luar biasa, mantap ya. Cuman karena proses waktu setelah 3 tahun suaranya mulai berubah. Jadi knalpot Prospeed kan dulunya terkenal dengan suara yang ngebas, adem, dan emang iya sih. Tapi setelah pemakaian 3 tahun wajar lah, karena saya belum pernah ganti gaswol. Dan ini rencananya saya main ke tempat teman yang punya industri home industri knalpot. Sekalian ntar lihat prosesnya ya kalau udah nyampe. Ya emang akeh yo, akeh banget ya.
demikian, percikan mutiara Ramadan dipersembahkan oleh Toko Mas Sampai 1 yang beralamat di Pasar Perincan Blok A nomor 1 mengucapkan selamat menikmati dengan para Kayaknya nyopot ke bahaya banget orang tayangannya. Kalau nganti tekniknya pernah cepat loh. Iya, Hah? ketuki ya, kita pecah. Oh, Orang ngerti. iya banyak dia Pak. Kita sering nyetel lagi ya, tapi kan enggak. Boleh gedok yo.